Поэзипе кӑсӑкланакансем, Владимир Ежов пултарулӑхне кӑмӑллакансем ӑшӑ тӗлпулӑва пухӑнчӗҫ. Унпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса тӗрлӗ ыйтӑва татса пама, чуна уҫса калаҫма пултарчӗҫ вӗсем. Владимир Ежов пултаруллӑ поэт, Раҫҫей ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Шупашкар хулинчи вулакансемпе вӑл унччен те тӗл пулнӑ. Яланхи пекех пултарулӑх каҫӗнче ӑшӑ туйӑмсем хуҫаланчӗҫ. Раҫҫей ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсене тишкерни, унӑн историйӗпе ҫыхӑннӑ самантсемпе паллашни, юратнӑ Чӑваш Ен пирки хайлавсем вулани, тӗлпулӑвӑн асра юлакан саманчӗсем. Унсӑр пуҫне пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явни те вулакансен кӑмӑлне уҫрӗ. Шупашкар 550 ҫул тултарни Владимир Ежова ҫӗнӗ утӑмсем тума хавхалантарнӑ. Шӗкӗр хулана халалласа гимн та ҫырнӑ вӑл. Халӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн тӳрисем ҫак ӗҫе хак парасса кӗтет. Владимир Ежов хӑйӗн пурнӑҫне поэзипе ҫеҫ мар, наукӑпа та ҫыхӑнтарма пултарнӑ. Паянхи кун вӑл Австралири Аделаида хулинчи университетра математика тӗпчев лабораторийӗн ертӳҫи пулса вӑй хурать. Унсӑр пуҫне спортпа та туслӑ. Кашни ҫулах Австралире теннис клубӗсен чемпионатне хастар хутшӑнать. Пултарулӑх каҫӗ сисӗнмесӗрех иртсе кайрӗ. Сӑвӑҫ хӑнапа тӗл пулнисем вара чылайччен сӳтсе яврӗҫ унӑн хӑйне евӗр хайлавӗсене. Ҫитес курнӑҫӑва чӑтӑмсӑр кӗтнине те пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.